Khapangni takhuk tei bukhuksong, ang tini hasteni lukurok hukbar khlaimano nainani bagwi phaijak. Norokno hukbar hasteni lukurok khlaimani bosok jora tei naithok kwna norokno phunuknani bagwi chaijagwi tongo. Swmai Kwtal TV nai tongdi. Obono hachuk hataio tongnai hasteni lukurokni hukbar swnammani. Puilao aswk bolong kuthukno hogwi nai, omo hai kheno ulo hukbar swnam. Tabuk mai kaiwi mai torwi siping mokdang mai swi jotono thai tongbaikha, norokno tuluk tuluk khe phunugwi tongo. Obono hasteni lukurokni hukbar. Yango kuhini hanwi naidi, hukbaro tamo tamo manthok norokno jotono phunuknai. Kuhi obo hinkhe thabuchuk, mogodam, siping, thaichumu, doromai, maiswi, sobai, khaklu, bebakno tong tongbaio hachuk hataio, hachuk hataini hukbaro. Obo hwnkhe orono hasteni lukurok, hachuk hataio tongnai lukurok, hukbar khainai lukurok orono lengla laio, orono chamung nwngmung chalaio, mui bidok khlaiwi mai chalaio, hapung hatai hogwi lengmani jorao phano oro phaino lenglama manphaio. Hasteo hukbar khainai lukurok samung tangwi lengkha hwnkhe a gairing thaiono lengla laio. A gairing thai Raima bai Saimani kothomao buljak, tabuk porjonto tongwi tongkho o gairing thairok. Nai naidi a gairing thai chini joto kothomao no laibumao kusungwi tongwi tongo. Yango hinkhe naharwi naidi, mai thaiwi mai munnani jora sokpaiwi tongkha. Mai khwrang jiji, abo hasteni lukurok watwino watwi hinyawi, satungno satung hinyawi hasteni lukurok tangwi narwkmani nai naidi, eko hi jabra tungsa phano kwrwi. Bwswk se naithotok wngwi hukbar no tangwi narwkha. Hukbar khainai lukurok satungno satung hinyawi, watwino watwi hinyawi, pherangno pherang hinyawi, bwswk se kosto khaiwi tangwi narwkmani a hukbarno. Nai naidi, jabra tungsa phano kwrwi khlaiwi a hukbar khainairok tangwi narwkmani tabuk. Mai thaiwi mai munnani jora sokpaiwi tongkha. Swmai Kwtal TV ni yapri semani obono. Hasteni lukurok samung kaham tangmano bolainani, haste sorkar samung kaham tangmano bolainani, twima nwngya, lahar hamya, lukurok jwngjalo kwlai tongmarokno phunuknani bagwino Swmai Kwtal TV. Kohi ayango hwnkhe naharwi naidi. Tai bosi tongkho hukbar, tai bosi tongkho gairing thairok. O gairing thai ang bai 100 kilometer ni hai hakchalo si a gairing thairok khapani takhuk bai bukhuksong. Ang nuhurwi bo thangwi manya. Nokha bai ha hai. Naisai nuhuro tangwi ma hwnya hwnma hai khapani takhuk tei bukhuksong norokno Swmai Kwtal TV phunuknani bagwi tini a hachuk hataio phai sokpaikha. Norok naitongdi Swmai Kwtal TV joyawi no. Bebakno o hapung hataio agi mo hai khe buphang waphang rok hata hata tongwi tongbaimani. Abono hasteni lukurok, hukbar khainai lukurok hogwi tabuk mai kaiwi twi mele mele khwrang jiji naithothok khe tonwi rikha hukbar khainai lukurok. Nukha hinkhe naithothok, uansukha hinkhe khayok singcha hasteo tongnai lukurok hukbar khaimano nainaikha hinkhe.